Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ. Anŭn tơlơi mơđung đĭ lĕ kơ mơi hmâo lu mơta ayŏng adơi plơi pla ta hmâo mơit rai kơ tơlơi video hăng tơlơi Yuan ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Anŭn hmâo lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla tơña kơ mơi dŏ ƀơi Thái Lan anai. Kơ tơña kơ bruă tơlơi hiư̆m pă, kơ bruă kơđi čar. Laih dơ̆ng bruă kơ pôl đaŏ, hơnai lĕ Yuan lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ngă kơtang jai. Hiư̆m pă lĕ ƀing mă bruă čar Mi dih. Ƀing Liên Quốc ñu mă bruă Yuan thâo huĭ lĕ. Kơ lŏn bruă anai, lŏn ala ta ñu mă ƀing ta mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mơi kăn thâo lĕ lĕ mơ̆n ayŏng adơi mĕt wa. Ƀing ih tơña, tơlơi yơh tơlơi rai kơ abih bang bruă anŭn lĕ, ih thâo laih. Tui kơ mơi kiăng ruă ruê, tăm tăn brơi kơ rĭm čô ană ƀuôn sang ta anai, ƀing ih anăm kơdŭn lĕ anăm huĭ ôh. Hrơi anai ih thâo laih ñu hlơr laih. Tơpul ala, pơmơ̆ng tui sa drơi ala, ih tah akŏ ñu hiư̆m pă. Kơ ñu prah čăčăt tăm ih kyâo ƀu thâo, apui ƀu thâo, ia ƀu thâo, tơpŏng ƀu thâo, prah čai. Tui anŭn ƀu djơ̆ ñu ƀu huĭ ôh, ñu ƀu thâo nao ngă tah hlâo tơ ñu djai mơ̆n. Anŭn ñu ngă tăm čang čai ñu hơdip. Čang čai ñu dŏ ƀơi ta. Kơ tơdah ñu ƀu ngă lĕ hiư̆m thâo jing bruă lĕ, ñu ƀuh ñu ƀu ngă yơh. Yua anŭn ană ƀuôn sang Dega ta anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh kơ tơlơi ñu mă lŏn ala, ta khŏm pơkơdơ̆ng. Anăm huĭ kơ ñu ôh. Wơ̆t hăng tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Anai ană ƀuôn sang, yua dah ră anai lĕ ih ƀuh laih. Yua kơ lĕ. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ñu ngă kơtang. Yua dah lĕ ñu ngă tui anŭn tăm mơ̆ng anai pơ anăp lĕ mơ̆ng blan duarơpăn anai. Anăp anai. Hmâo arăng iâu khua kơ ñu. Tơpul kơ ñu, nao ƀơi anih, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih tơña kơ mă bruă, wơ̆t kơ tơlơi thuế quan anai, wơ̆t kơ tơlơi bộ luật nhân quyền về tôn giáo anai. Mơ̆ng anŭn lu kơ bộ phận thực hiện Việt Nam ƀu hmâo thực hiện ôh, kơ tơlơi hơdră anai. Anŭn mơi hmâo sa video kah ñu iâu kơmơi krŏm. Kơ tơlơi mơnuih, ñu iâu wơ̆t mơnuih Dega ta mơ̆n. Kơ tơlơi lŏn ala gơ̆. Ƀing Yuan lĕ nao kơnuk kơna anai mă cưỡng chế lŏn ala sang kiăng puh đuaĭ sang mă lŏn yơh. Ƀu brơi mơnuih ôh. Lŏn ƀu djơ̆ lŏn mơnuih ƀuôn sang ôh, ñu lŏn kơnuk kơna. Laih lŏn kơnuk kơna lĕ ñu sui thun laih ñu lĕ ñu dŏ ƀơi anŭn. Kơ tơlơi khoanh vùng anŭn. Pơdah sui thun hăng ană ƀuôn sang lĕ lŏ. Anŭn anai pô anai gơ̆ pơčah hăng anŭn pơtăm lĕ sơ tơlơi mă gơ̆ lĕ dŏng yua kơ quay điện thoại, quay video, lĕ phát trực tiếp anai ñu hil mơ̆n. Tui ta ƀuh anai ñu čih anai. Anih ñu lĕ công an Việt Nam đàn áp người dân Montagnard ở Campuchia, Khmer Krom, cướp đất của họ. Hiện giờ họ không biết sống dựa vào đâu. Ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi hơdră kơ abih bang bruă tơlơi ta ƀuh lĕ hơnă ră anai mă hĭ lŏn ala gơ̆. Pơkơ hơdip ƀơi lŏn ala, lŏn ka ƀu lĕ lŏn hma, lŏn sang gơ̆ dŏ. Mă lŏn hma hmâo lŏn sang gơ̆ dŏ anai yơh. Pơ mă hĭ lŏn sang, lŏn hma, sang gơ̆ dŏ, tui hmâo lŏn gơ̆ ƀu ƀơ̆ng dŏ, lŏn gơ̆ dŏ dŏ. Yua anŭn anai kơ mơi hmâo sa video, brơi ih sem lăng lĕ ƀuh klă tơlơi video kơ ƀơi lŏn anai hiư̆m pă ta ƀuh hơdră anai, hmâo 3 mơnit video mơ̆n ta. Anai, cưỡng chế lŏn anai yơh. Không là thuộc về, có quyền quay ở trong nhà tôi, ta không có quyền gì, đây về tôi không mời mà anh làm gì. Nó làm nhà đây, nó làm nhà đây, nhà của nó, đi tao là quay. Cái luật người ta quy định đâu phải muốn quay là quay đâu muốn quay, tôi quay tôi đâu có mời ai đâu. Tôi quay đây, tôi về. Đây, đây. Mình nói quay, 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 quay đi cái mà này nè. Quay đi, nó quay người dân cho nó. Dân nó. Tôi không phải trực tiếp về đâu. Yua anŭn yơh, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀuh. Rồi mời lại tôi đây. Gơ̆ dŏ sang sui lơ pô lơ ruh ti sang ƀing gơ̆ dŏ. Phải nhà ta, tôi nhà tôi đất tôi. Phát trực tiếp đây, tao mời cho làm việc lên mạng đó. Lên mạng tôi cũng lên luôn á. Tới đâu cũng lên á. Đất tôi. Tôi không mời mấy anh đâu. Tôi không mời mấy anh đâu. Mấy anh cảnh sát công an gì. Chừng nào là tôi có anh người. Có anh người mới được. Tôi không mời mấy anh đâu. Tôi không biết đâu. Tại sao mấy anh này mấy anh gì? Tôi nói thiệt. Tôi quay vậy là bắt quay tôi, tôi quay. Quay phim lại. Đây hình ảnh người ta đây chị. Hình ảnh ai lại tới đây thì tụi tôi quay. Tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Chân hình là lŏn mă, lŏn sang mă, lŏn mă, mă pih. Tôi nói chị á. Mấy anh suốt, tôi đâu có cho suốt. Tôi nói chị á. Tôi nói vậy đó. Pháp luật hết chứ không phải muốn làm gì làm. Không làm gì làm gì. Đây kìa, chị hơi bên ta đó. Lăng yơh, mĕt wa ih ƀuôn sang, wơ̆t dŏ anih čĕ ih ƀuh. Wơ̆t tơlơi video kơ mơi. Đây kìa. Tôi quay cái quẹo của tôi. Đâu có chị vậy. À, tôi là chết với tôi, tôi nói thiệt. Những mà tôi quay á, cái ai lại bị tôi á. Có chuyện phải cam trách nhiệm à. Tôi Bia anai ƀuh, bia ƀing gơ̆ dŏ, bia dêh guai, tơl ană ƀôn sang ƀuh yơh. Tôi nói thiệt. Dŏ djă ghê, djă khiêl, anai taih, anai čăm ƀing ană ƀôn sang ta ñu ngă ƀuh. Làm việc đi xã, xã khóa lại, làm việc đi. Giải quyết. Ta lĕ abih bang bruă kơnuk kơna lĕ. Kiă kriê. Ling tơhan kiă kriê, ƀing lăng ƀôn sang yơh. Hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna lĕ, leh dong. Ling tơhan lĕ čăm ƀing ană ƀôn sang, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai mơ̆n wa. Anai lĕ, ƀing Yuan anai anai. Không có chuyện luôn. Đây, yêu cầu về nhà tôi. Tôi bay. Hăng ƀing rŏh anai, hăng kơkuh mă lŏn lai khĭn. Nhà tôi nó hăng ană ƀôn sang lĕ. Không có được ai vô đâu à. Vô có chuyện là dám chịu à. Nãy á, bà đi té là chết luôn á, trong xã, nói thiệt à. Tôi mời các anh về hả? Làm việc biết làm, biết lắm. Mà đây nhốt người ta cho người ta lao công. Tôi nói vậy luôn đó, trong xã. Tôi đây nãy tôi chứng kiến rồi. Mấy người luôn. Tôi nói, công an, tôi không mời công an, không có quyền gì công an xuống hết. Tôi nói vậy á. Chừng nào tôi mời công an, mời công an huyện xuống. Đất đai tôi. Tôi nói vậy á. Chính quyền ở trên gì, vùng tôi đây. Lại làm vậy á. Nhốt người ta rồi kêu mấy anh này xuống nè. Xuống nè. Đó, làm việc đó. Či kơ lŏn Việt Nam đôč yơh, lŏn Lào Việt Nam đôč yơh mơ̆ sĕ anai. Lŏn arăng tư bản đôč mơ̆ sĕ anai. Lŏn čar arăng khăp ƀôn sang. Anŭn yơh. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pă. Ñu bia anai dêh guai lĕ bia anai ling tơhan djă khiêl djă klŏ tăm yơh. Ƀu djă klŏ ană ƀôn sang ih lăng ană ƀôn kơdŭm čô. Anŭn yơh, găp dua tlâo čô ñu dŭm rơbâo, dŭm rơtuh tăm nao weng dar ƀu yơh. Yua anŭn kơ mơi mơđung hăng tơlơi jĭt lĕ abih bang ayŏng adơi met wa. Ih ƀuh, kơ tơlơi hơdip anai gah ta grăp hơdip mông grăp lĕ. Ta tơhuĭ arăng mơ̆ng đưm dih. Samơ̆ ta huĭ arăng ta mĭn arăng pap kơ ta. Arăng brơi lŏn ta, brơi lŏn ngai kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ih huĭ anŭn tăm yơh, mơ̆ djai ih pô met wa. Tơ kơ mơi dŏ anai ataih ƀu mơ̆. Ñu hil pơmă ih tơlơi hiăp kơ mơi. Samơ̆ ñu čang ngă ƀu thâo. Anŭn yơh. Tơdah mơi dŏ plơi dih lĕ mơi ka ƀu hiăp, video mơi đăng ka ƀu hiăp pih ôh, hlâo ñu mă yơh. Hiư̆m pă, ñu lĕ soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Ƀu mơi tơbiă pơrơngao, hiư̆m pă, ta dưi ngă bruă, ta dưi mơđung, hmâo rup, hmâo video. Thâo krăn, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tŭ juă ană ƀôn sang, mă prai ană plơi pla. Anŭn yơh dŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh anŭn tui anŭk lŏn anai ih ƀuh tơlơi pơsua anai lĕ, yua dah ană ƀôn sang kơ hma kơ pô, lĕ tơ lŏn sang kơ pô, dŏ sui thun laih, dŭm pluh thun anai laih. Samơ̆ kơnuk kơna phrâo anai lĕ, dah yua kơ dŏ mơ̆ng blung mơ̆ng anŭn yơh, ƀu nao, anai čong čah lĕ, lĕ lŏn nhà nước lĕ. Pơtơ ană ƀôn sang ngă čong čah dŏ sui laih, dŭm pluh thun laih. Ră anai nao yơh, bia hrăm ar ñu, bia ƀing địa chất ñu. Ñu lĕ khu anai khu arăng wai lăng laih khu anai hmâo kơnuk kơna wai lăng ƀu djơ̆ lŏn khu ană ƀôn sang ôh. Tơdah anai tui kơ tơlơi phiăn anai, đuaĭ ih mơ̆ng anai ñu lĕ. Lŏn kơna. Anŭn kơna hmâo hơčon pơkŏn tơlơi ñu lĕ. Ƀu hmâo ƀu kiăng bồi thường samơ̆ ta kơ ôh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ pô sang ơ mơ̆, pô sang ƀu, kơ ƀu găl mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih hơdip ôh. Yua anŭn hơnai hmâo tơlơi rŭng. Tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp từ Bắc đến Nam, Nam đến Bắc, mơ̆ng anai pơ anăp anai hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi pơkơdơ̆ng dăng ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơ mơi hmư̆ hăng tơlơi pơhing, laih dơ̆ng ƀing Yuan hải ngoại, ñu yap kơ đảng Cộng hòa. Cộng hòa tơlơi thứ hai anai lĕ ƀing ñu păt klĕ. Laih dơ̆ng ƀing ñu tăm yơh prăp met pơkơdơ̆ng hăng ƀing rŏh. Tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thể chế, kiăng plih, tơlơi čai ôh Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi rŭng ur yơh. Mơ̆ng ñu ur anai yơh. Anai ñu lu mă arăng tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lu, lu arăng tui kah. Kơ tơlơi, đaŏ ñu yua đấu tranh với công lý anai yơh jing. Anai hăng tơlơi keh găl anai, hăng tơlơi ană ƀôn sang thâo kiăng anai, hăng ană ƀôn sang thâo hơdip. Anŭn yơh arăng nao anai ñu. Hơnai anăm pơmĭn ôh, ta anăm mĭn ƀuh Yuan kơ sang kơna Đảng Cộng sản anai lu lah. Ñu kơjăp, ñu ƀu kơjăp ôh. Anŭn mơ̆n ta mơtam abih bang ih ayŏng adơi met wa. Ƀing ih anăm rŭng, anăm huĭ ôh kơ abih bang bruă ñu plư. Ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ hiăp kơ ñu dŏ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta đeh hai, sa tơlơi mĭn. Khŏm pơkơdơ̆ng hăng ñu. Tui kơ mơi krŏm ƀuh yơh, dŭm čô đôč, hơpŭ sang dua čô, čô đôč. Tui hiăp đĭ, ruă ruê đĭ. Mơdah đĭ quay video tơ ñu. Hiư̆m pă ih ƀuh ñu lĕ dah, pô ƀing ih lĕ quay phát trực tiếp, mơi či iâu anai pơsă ih, anai mă bruă mơi, ih ƀuh. Ƀing ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận mơ̆ pă. Kơ ană ƀôn sang quay mă đôč anŭn ñu hil mơ̆. Pơ ñu quay ñu huă ñu. Kiăng tơlơi phiăn anŭn. Ñu nao pơ sang arăng tui hlơi, bruă quyền quay, anai yơh. Pơ ñu nao sang arăng ñu hil arăng quay kơ ñu hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆n kơnuk kơna kơ bruă, djă bruă ƀôn sang. Kơnuk kơna ƀu djơ̆ mă bruă ƀôn sang, kơnuk kơna anai kơnuk kơna. Arăng plư kơnuk kơna ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta hmâo djăp tơ ñu. Tơdah ta mơnuih Yuan. Anai ƀai jai ta Yuan, ta Jrai, ta ƀu ñu ñu. Tơlơi ta ƀuh ta rơngiă, tơlơi ta hil yua yua găt. Ƀu djơ̆ sa ƀing kơmơi kơnơ̆ng mơ̆n, ană ƀôn sang Dega ta anai abih kơ lŏn ala kơ ñu mă abih laih. Ih dŏ pơ čư̆ ñu mă pơ čư̆, anŭn dŏ pơ ia ñu mă pơ ia mơ̆n, tui anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi ur krao. Mơ̆ng blan tơpăn anŭn mơ̆n, tui dŏ hmư̆ ta klă mơ̆n ka mơ̆n thâo či thâo săk mơ̆n ƀă. Anŭn tơmơi ruă ruai brơi hlâo brơi ih thâo. Tơlơi ñu ur hiư̆m pă ñu ur, Yuan ñu hă. Hiư̆m pă ñu iâu, Bắc Việt Nam tơm hă. Anŭn anai yua ƀă, yua hmâo bằng chứng tơlơi lŏn ala. Tơm ñu quay video ñu mơit, arăng pơdah abih, pơ tơpul mă bruă, arăng thâo kơ ñu. Yua anŭn ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Tañ hơkah, yua ană ƀôn sang. Anăm mĭn ôh ƀing kơ tui yua mơ̆ng Mi lah, tui yua kơ pơ Prăng lah, tui yua pơ Thái Lan mơ̆n. Yua ană ƀôn sang sa tơlơi hiăp. Anŭn anai ta jing. Laih yua ană ƀôn sang ta ƀu kiăng kơ ñu, laih dơ̆ng ta hmâo mŭt hăng ñu, anŭn mơ̆n ta hmâo kiăng tơlơi kơ lŏn čar. Yua anŭn ta sui thun laih ta ƀuh dŭm rơnŭk dŭm kơ laih yua kơ ta ƀu thâo plih ôh lĕ. Hmư̆ lŏn ta pơngŏ ñu mă, lŏn ta pơyŭ ñu mă, hnoh ia ta ñu mă, mă ană ƀiă ta ñu čăm piêng, mă kyâo pơtâo ta ñu dŭ abih mơ̆n. Hơnai ta ƀuh dŏ yua kơ ta Yuan iâu không có gì để tiếc ñu lĕ. Anŭn prong brơi mông anai lŏ phải tha kơtơ̆ng bĕ. Tui hăng ƀing kơmơi kơnơ̆ng bĕ. Mĭt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free, ƀing păng mĭt wa, mơ̆ng tăm tăn anŭn tơlơi yit lê. Hmâo tơlơi pơhing kơ mơi đung hăng đah hloh dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai blan tơpăn anai, truh blan 10, hăng tơlơi ur krao. Yuan ñu hă, ƀôdah kơmơi kơnơ̆ng đôč hă, ƀôdah Dega ta, ta sem lăng. Tơlơi pơhing anŭn lĕ anŭn kâo ka ƀu kiểm chứng chính xác, jing kâo hmâo mă tơlơi pơhing kơ dua čô đôč, ñu ruă ruai kơ tơlơi truh kơ ană đảng cộng sản Việt Nam anai. Laih dơ̆ng ruă ruai kơ tơlơi hơdră, tơlơi nao, chính phủ kơ ñu nao, pă Nha Trang dih, nao bưp ƀing pul mă bruă gum. Ñu iâu kơ đảng Cộng hòa anŭn, lu mơnuih kiăng tŭ čang, kiăng pul đảng cộng sản Việt Nam giải thích, pơblang, ruă ruai pơblang brơi ƀơi anih hơtuh pă ƀu čar brơi thâo krăn. Kơ ñu yap mơnuih ƀôn lĕ, mơnuih Dega ƀôn, mơnuih Dega jing ƀu yap mơnuih bản địa, ƀôdah lĕ ñu kiăng yap. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĭt wa khŏm tŭ ƀôn sang kơ kâo tơ ih kah pha lu. Sĭt nik kơ mơi ruă ruai anai ka ƀu tŭ mơnum ôh. Yua dah mơi mơjưh mơi ƀiă mông mĭt wa, mơi mĭt mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ. Bơni ta ƀă lăn la. Bơni sem lăng.